kwtal Bisi kwtal no lam sokmani bising tuino borok bodol lukurog sini Khumulwng iku patto Phailaikha bosor 2020 no khibiwei 2023 o bosor no nasinglai joto lukurog hohom dodom khlaiye Chakliya sini iku pat Khumulwng busuk joratoi phailai on bising tuino tabuk silainai orno je murgnai rok sini okosong tong sar songro जों बौनि खोबदि खोनालायनाय थानाय बोसोराव बोसोराव बां दाख्लै बोसोराव बोसोराव बां जोंबो नायनानै दिगि थांलायनाय जों बर' किसा कक सालायगोना नरक जयवैनाय दंदि कक्तमा एक्सप्रेस सार संनो फैलानो नाजर अनि सुभाष देवबर्मा फरेस्टर पार्क borok lukurog taklai bisingo phaimani bosorok nokjakna borok tabuk sakjara tini bises klai miya ni dine bo motamoti 2000 borok khakia tini ingkai abon sete kabang sakka tabuk 12 ta jora tabuk no prai 2500 gari kapka bas জীবন মালকং যত শুধু মালকং হিসেবে প্রায় 25 গাড়ি তাবুক জোড়া হেনরি oke je norok ni je o je norok na sigor kilo yapri krak norok wan subui kini sekali norok wan suka जों प्रति अकेशन टाइम न पार्कआव एकदम गेदारिं गोबां बरफ थायो दिनै बो जों माबायदिनो जों जोंनि स्टाफ जों जानजानि बागलायखा बसगांगो हेनरि गेट दङ दै आयां एग्रिकालचार साइडनि सेकेंड गेट फार्स्ट गेट थाना बसगांगो सेकेंड गेट एग्रिकालचार दै बर' काउंटार दै आयां पिकनिक स्पट दै जोंनि जत पार्क बिसिंनि खुमरं नि जत प्लट जों हाजागाव जखौनो जानजा दायित्व बागलायखा emne lukurog no le nang ani tang kok kesono musuh omatai kewo kamu kamiar pun kaimanu sikla sikro kaimani abro no le nang tang kok kesono musuh tang message no musuh park ngamkai to kaisa entertainment jotono ajaga bosro waisa bisi Baini pulano baini sini mungkulano rogroni angala area ni no chi kami ka ba heman chandra para ang taya jagani kota tongani te an mo sorna emne taklai bisi bai hanai bisi bomo hai lukurog phaimani nokja emne no bosor to ba hanyo ko man phayo ta kha su lengya ko ta sal ka te bang na ja nini bukhawlo tamo khaka je bosor kwtal इंराजी bisi 2023 o salno ro sawle nini bukhawo tam khaka mungto tong to khat to buko srai khana ja to na phabi mani ba ginyo bele khane tong to bele khushi ta bosor kwtal ni ba nini nukhungroglo thanai bosorogo jungjalo gangkha emne na jungjalo ta nungna ingya ko ma haken ni khung chi kon te ba poribar kom bla sini le emne tamle jungjal tong na ni ko taklai bosoni bagle nang tam surika taklai boson ko kaham kanyo taklai khali ni sai a taklai ni sai khali te jangli mana obrong na ja hake बहुत अच्छा लगा क्या सीन देख रहा है खुमलुंग पर ये पोखरा देखे और वो जो पुल था वो देखे कहाँ से है हम तो बिहार से हैं बिहार से यहाँ कितना साल हो गया यहाँ तो 1 साल हुआ यहाँ अभी फर्स्ट बार मैं यहाँ आई हूँ आपका नाम क्या है नीतू देवी थैंक यू
Bisi kwtal ni bising tui tak to English bisi 2003 Lukurog thanai bisi bai taklai bisi busuk jora nukjak bangmani nungla boma haima tongkha parto khai belai hambai norokno tamhingkai angbo tini no puila phayo jagao ang thanai bisi to angase anubhob saimia bahaibo to tini le ang kobang nukha belai kha tongthoka te khasrangka ta sikla sikile rokni bagale nung tong kok kusana muso aw belai kha no nangmani kok sini sikla sikli rok to belai no baksa hamya lama bo thango ba kaham lama thangnai rok bo khub kom no haipono tini ni hai salogo tongthongmani sate sate bo gari gura rok bike rok thangnani lama rogo belai khai huskai thangna nangota amorok no ang kok kusana musungo Pirogui thangpur rok bo borok jate kaham kai nogo thangsokna bagai trik trik khai bike gari rok salok thanan bagai ta nung le phaimani da balo kha ro busuk gonta rogi nung naikya ang 1.5 ঘন্টা rok kha or phaimani boma hai juda rok nukjak ro je sindok je khumrok boma hai thanai bisini da hamko taklai bisini aw agi to taklai to kisa khumrok to kom no nugo ngai thanai bisirogo to tebo kobang nugo gangkai aw agi ni selai te kisa selai kya no te kisa tongthogo te kisa judang kha kala so bani sinum kisya bodlagani khakia abo ke sekta ang gai khoi kolanpurni sing gai yakrai baptist church ni phaile sing mo tha palkhe ke baino sing bai kereng tongmani bagai belai belai khina hambai no no taklai bisigo khumulwng parto phai bomo haima tongkha Actually 2023 ni New Year Phailaikha jotona na Happy New Year English calendar ni bisi haikaba bisi kwtal taklayo phai or jagao joto jani jani takhubukhuk jaiti gosti rok bai kaisa bisi kwtal no jora kaham tongthok chathok hamjang mung phunuk jotona janjar phunuk lai tini or jagao khumulwng borok kwbangma nugui ani sagle belai kheno khakjangkha tei in future ro bahaina buskang bosoro bahaina omahaina chini TTID chini chini Khumulwng haikaba chini Khumulwng park teibo kahamangnai chini tourist joto jagani no phai or jagao not only chini Triprasa chini Agotla sara Tripura ni even abroad alka state ni phai borok or jagao borong ni destination night hawk nuk thok family bai tong thok nan bagai kaise recreation ni bagai joto no phaijak belai khana khatong thok emni bisi busuk lung khanang ro phaimani actually amono ani puila obosoro 2023 ani family takhubukhuro bai phaimani amon ani le puila bosor nang taklai bisi le bomo hairok nukjakha lukurok ni mane oro to gobangma sikla sikli rok phajak haikuba o bisingo gura burisi rok phajak যখন তমং হামিনি দিগি ফনং মানো হাইকবা নাইমথাং রক তো অলরেডি তঙ্গো ওনকা নং সিগলা সিগলি রংনি বাগলে নং তাম মেসেজ রুনা মুসো অর জাগাও অমংখা কাইসা পার্ক কাইসা রিক্রিয়েশন সিনি রিল্যাক্সেশন খাইনানি সিনি লাইফ जों ফ্যামিলি ও जार जार बिजि पाइलायां तंमानि बिसिंगो जों अर काइसा टाइम स्पेन्ड खायनि जरा काम स्पेन्ड खायनि बागै फायो अर जागा सिक्ला सिक्ली सिमिया और जगह चीनी अकरा चाकरा रक चीनी बुमा बुफा नाना दादू जो नंबर और फाइए और टाइम न स्पेंड खाइपे नाइथों नुक चीनी एरिया और जगह जो फ्लोरा फोना जो बुफांग वाफांग जो नाये खुम रक नाये जों चीनी टाइम न स्पेंड खाइयो आं अबन मेसेज रवानी मुसुगु चीनी यूथ हायगबा सिक्ला सिक्ली रक न आं आशा खालायो और जगह अननेसेसरी स्पेंड खाया जरा kaham no aro jago use khainai ar norok joto no yu dog no koyu chini hasteni chini borok bosongni yu dog no mahain koyu sung omhai recreation jaga omhai chini park rogo jora no kaham ke use khainan bagai sung chini future generation ni kaham ni bagai sung kuno unnecessary toxication omhai rogo sung use khlainani jaga buya sung khob khlainani noroni thaniwo khlayang nan bagai koyu ke nini sinimung kisara ani sinimung ang jompu jolani athakmani jomatia jompu jolani sini TTID sini hapangni kaisa tipramotha bai sarkar ba government no tongo ang
सरकार bai kaisa korungjak party ni khoroksa block ni president 12 taka jola assembly constituency ni Jora news bai koktoma express bai nang korungmani bagai chini mampli go blai blai kina hambai thank you hambai